chibai vek ule vain nun kong ruai tuatan pathian thu character study somni na Solomon chanchin kan zirin kan ngai tha ho le do na he thu hilal pan kan zatan malla som le ang ti karinga lalpanen kanin pol na atana kan lo mang tangkai le theu don nia lalte pakhat na bunga chang som pani thu hilo chiar le masa ila tin lalpan atiam angein Solomon chu fin na pe a tin hiramale Solomon kara chuan in rem na a oma an pani chuan thu an thlung dun ta a lalpan thu mal som ro se amen Solomon ming hi hebrai tonga Solemo ti atanga sabhovin Solomon ti a anda chu ani a aming omjia chu thamuan thak ti emo remna du mi ti na ani a mizo ming phu sakle don chinta ila lal khamuana emo lal rem du a ti te hi ain me viau mai the Solomon hi Betsebi laka Davida fa pani na ani a Israel te lal palina ani a aming dang le chu Jedidia ania kan reto hlome mole aming than chan ber chu afin na le hausak na te nupui le meyanga em te hi ani o me anupui ten lalpa du lo zongin an hruai penga pathian mangai ber tu ni thin khan milem biak na kong rang alo khoi ve man tlat maya abeidong ve hiala engkim hilalpa nen lo chuan ane hlui maya engma lo mai mayani ti in asoi hialani tin Solomon hianin lalpa apmangai na thuk takakha ti sathil te awangin a hlo tiala to pa chuan arin phak bakin akal sul na saman mayani Solomon at luk thu te Biblein aziak ta hial mayani a apui ema afim khurtok lo wangin apa in Adam laya thattakalo enkol Israel ram Israel kingdom ro pui tak chu nasa takina ti ruma chi aritak tak te tuka tiang chuan Solomon hian anum sitbol na wang hianin mi puite phurpo atirit em thina thuthung hluya ringot po hianin aming hi voi zathum zetalanga thuthung thara po voisom pani lai alanga kong rang hian aming thanga a chelamte a thalamte po in aming than na hi a omve ve a ti chuan Solomon hian mi hring ni na le din mun felfam kimlo kan ni na min tarlan sak chiang em bok ani a chan chin chu kan hriat lang lo na ni wangin thui kan soilowanga Solomon nun le nung changa zirtur kan nei te kong rangin kong nga tiang hian lo zir le ta ila amasabera chuan lalpa lom na ber chu ami te du sak le fing takarorel thiam na ani ti Solomon nun atang hian kan mu ani lalpa hian ami te kha angai sak le a lalan di lai po in ama du lova mi hring hroi na du zo ka angaya alung ni lo hle a Samuelan hena po ke min du lawan niya idu le lal chu siam sak ro ahan ti khumngat kha ani nima sela lal ahan pe khan lalpan atha tham mi lova an lal te kha athu le adu dan kha da lal zel turin ati sak tho thowani lal solate Davida te anti suala an rum na sa ema lalpa thu anda pui mo lo khan an tur thina Solomon ero chuan lalpa mi te fing tak le thiam takarorel sak theinan fin na adila lalpa kha alom hle ani kha chuwangin adil bak hausak na te apek belta a chutiang chuan kan ram le khotlanga te ko rana te hianin lalpa mi te ngai sak na le mangai na ne na rorel thiam atul ta le ani ma ni du dan aya lalpa du dan alo hau tak deuh don po a du pui tlat na he kan mamo a kan ha pha don po in chu rong bol na inatum ani tlatawangin rorel ngot ai chuan atakati le ngai sak na lantir hun ani ti hi tunlai khovel hi kan thlir thiam apui mo ani apani na chuan kan nu na kan da pui mo thil hi hriat chen bal apui mo ti hi Solomon nun hian minjir chu tir bokin ka hria Solomon khan atir lama khan
anu na ada poimo ber chulalpa ania lalte pakhat na bungthum chang thum le chang kuwa inkar kan en chuan Solomon a chuan lalpa chu apmangaya apa Davida thuruat te chu azom thina mun sanga te ain tho yati in priority chu lalpa le adu zong anitlatani chu kanuna hian enge priority kan pek thin le lalpa hi kan mangai ve tak takem ani lalpa chu I mangai ti I hril to ngayem I mangai thu hril miak lo hian arong hi lo bol charani lo mo enge kanuna lian ber enge priority kan pek ba ni theu in zot te ang Solomon a chuan lalpa chu apmangaya apa Davida thurot te chu azom thina mun sanga te ain thoi thin lalpa anuna mun sang berape ni chu aropui hle mai kantan zirlai poimo tak atlingani apa thumna chuan thutluk na dik siam turin man mo lowa tha ti hi Solomon anuna tangin kan mu bokani papakhat thin rimin annu kha chuak ro ka mu pe to lo che atingot maya annu han chuak chu aril ru anaboka a hodu to silawa tlan kowain ko thei po ani to lo kum thum nuwa pasal dang nei a han tum meu chu an pa chu aril ru a ha in ain chirlu tu kha chathlamak khopin zu kha ni tina rui reng maya rilote ya azu chuanin akal ati chezui ta a apoi thu ni em ani ril runat lai te har fim lo lai te thin rim lai a thutluk na siam zung te hi mi ati dan ani thina afu lo zel thina ni Solomon po in ami te harsat na fel taka ro arel thiam the na turin ruam man na siama kil rang atangin at hira ani the dan te ani the lo dan te athat dan te athat lo dan te athir kuala ati fu zel thin keini po kong ranga thutluk na siam zung hi iching lawang uti hi Solomon anu na tanga kan zir chuat the ani apalina chuan mal som na kan don te dol zo tum poimo zia hi Solomon anun hian min zir tirani lalpan Solomon a finna ape khan adu zong tak ami te thiam tak le fing tak rowarel sak the na tura amamo diktak sumle pai aya dilawangin lalpan hausak na te mal som na te kha apek bel cha a lalpa du zong tak fin na adil khan lalpa thin lung kha khan a khoi cheloi maya bonus apek tel chu pha ani kha ma se a chiat puya chin lem om lavin ne hlui in nuwa ma chena meichia adu zonga piang amit it zonga piang kha a roi hong zel maya nupuile meipo sang khat zet ani manani chu apoina em chu milem pathian te alo beta hiala malsom tu pathian na kalsan ta hiala ring tu te jinga po chu tiang chuan malsom na dol zolo tle masum ne ya man na tur zong ring zuzor na lamril ruwa da tlat thin nom chen tum tlat malsom na aya re thei that pui chu tiang chu ring tu jinga po hian tam tak kan om thina chuwangin Solomon a hian malsom na dol zo tura thin lunglam in rel fel poimo zia min zir tir hi ati sual hi kantan in zir fin na tur ani lo chuan dema angin tirko pola nung zui tu meu po khovel lama akir le ta ang khanin lalpa rong bol ve oi to te hi kan zui ral le mayang ti alo om thina chuwangin khovel lama tum aya thu ka tlan vak thi thak thenga tlan zel mai hi alo om ta le ani kan rama kan thina salutu chuwang chuan tukina hian Solomon anun hian mal som na dol zo tura thinlung lam in bot sai poimo na min zir tir chuak thale a kan rama mi pa kan thina salutu ka harangaya ni ato bera chuan kan legacy enge kan hu che ve don ti hi kan zir chuak thei bokin ka ria Solomon a hian anun hi han zirila mi hringten kan thil ti hian ngonga nei zel ti min hmu tirani Solomon a chulal ro pui fing si house si lalpa mangai ber tu ni thin kha ania atun manun chu mi o omani
ama in puan na atangin amit it zong engma hla lovin nom chen na khura ahan lut ta chu lalpa phat san tu ani na po Bible na jiak takul mayani eng tia hriat reng nge kan du le chu tianga mi ten min hrengreng se ti kan du ang chuan tu na hian nun ngal mai turani naktuk nga angai lo tu na hian tun huna nge hian chu tiang ang chuan eng legacy nge nu che kan du chumi tur chuan kan nun hi tu na hian kan ven fim khura pathian thu ang zela kal kan zir apuimo ani lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tra yang u lalpa chungnung bermin mangai tu tukina hian Solomon anu na tangin character study somni na kan lo zir zo le tareng mai ikhonga ina kan chan le he thu cha manga kan hne na ithu soite awangin lom thu kan ron seye lalpa mi te ti isual ve kher hi tu lova in zir fin nan man hi nima sela kan thiam chuang lo tukina hian he thu cha mang hian nangin kan hne na thu sein kan hlok pui nge theinan he thu cha himal so mang che min chandam tu kan lalpa isuam mingin kan di le amen lalpan malsom theu cheu ro se ni le nuam le vek ule